ওর তো বউ আছে, এটা কি আপনি জানেন? হ্যাঁ, আমি জানি। আপনি কি কখনো কথা বলছিলেন তার ফ্যামিলি ওয়াইফের সাথে? না, আমার বড় ভাইয়ের সাথে কথা বলছি, দিদির সাথে কথা বলছি। আচ্ছা, তার মানে ফ্যামিলির কিছু তা জানে? ফ্যামিলির সবাই জানে, ওর আম্মুও জানে। ওর আম্মুও জানে? বিয়েটাতে রাজি তো? Ao, chwng omo hai video hai khe ba salbrum salbrum tei hai khe ba social media o hai khe ba dino waisa waisa khe chwng belai kheno tei hai khe ba salbrum salbrum tei omo hai chwng hai khe ba social media o jeta video hamya no chwng nugo. Chwng o video no hai khe ba sramya hwnwi tong phano se chwng tangwi hwnmale o video no ma sramjinai, tangwi hwnmale nainai tongwi manliya, tamni hwnba omo hai video rokno nugwi nai hai khe ba chini next generation ni chwrai rok tamo uansuknai ba. Miya sarikni video omo belai kheno tei hai khe ba o video kwbangma borok no tei saimanani muchungjakha, ah jaga tamo tamo wnglaikha hinkhe horo bwrwi maktham tei hai khe ba wansa chwla masa tonglai manjakmani. Ah jaga o Tiprajwk bwrwi masa hai khe ba sindul phuljak tei hai khe ba churi rok kanjak, hai khe ba rignai chamati rok kanjak hwnwi nai chwng saimakha. Ah Tiprajwk bwrwi ah wansa chwla bai tamo khai tong tei ah jaga o kubuni bosongni bwrwi bo tongo maknwi tei borok ah room o tamo khai tong. Borok mane khe borok sak motok tongmung tongnani nai tongphuru hai khe ba samung sitra khainani nai tongphuru aphuru hai khe ba lukurok bai manjakha, manjakmani yagulo ah jaga o phung phung tam bujakha. Omo haino khaina nango, tamni hwnba tabukni dino omo hai Tripura o belai kheno tei trending jara video nuknai rok se tabuk khe lachima hai bo wngo. Ah jaga o khoroksa hai khe ba chini Tiprajwk bwrwi tongo, lachiya onek tei abo kaijak rok bo hinwi swng khna aboni bisingwi nai. Omo hai rok belai kheno, omo hai rok belai kheno tei hai khe ba tongmung sitra tongnani nai tongphuru tei manjakha lukurok bai. Tei obono twi tei norok tamo sana muchung, jodi se norok o video no chajak tongkha khe like share khai di. Okay, phaidi khe chini tei kaisa next news. Omo bo haino kubuni bosongni bwrwi bai tei hai khe ba Tiprasa chwla je tonglai manjakmani, omo bo haino hai tei kaisa mangpili, omo bo miya sarikni update no. Tamni hwnba omo o Tiprasa chwla hai khe ba kaijak twtwi se kubuni bosongni bwrwi bai hai khe ba chasmai tongna nai tongphuru manjakha tei o kubuni bosongni bwrwi hwnkhe sai tongkha, ani nogo joto saimanjak hai khe ba ang bono hamjago tei ang bo baino kaijaknai hinwi sakha tei o Tiprasa chwla bo hai hinwi sakha bo bo, ang bo baino kaijaknai hinwi nai. Aboni bisingno chwng sana muchungo tei hai khe ba omo hai je tabuk belai kheno tei sikla sikli le tera khar khai de dera kaijak bwrwi bai kaijak chwla, kubuni bosongni bai chini Tiprasa chwla, Tiprajwk bwrwi bai wansa chwla, omo hai kharmani mang chwng nugo salbrum salbrum no tei chwng kok rok omo hai sana se lachi su tei le omono nugwi hai khe ba chini next generation ni chwrai rok tamo swrwngna ba thik di ba. Abono norok o video ni footage no norok kisa sa nai nai di. Jodi se norok video no chajak tongkha khe like share khai di tei norok bai haino hai datino malainai next video o. Tiprasa ayuk lokthung. তুই নে, তুই নে। আরে মাদার, সিপাহীজলা ধরা গেছে, সিপাহীজলা ধরা গেছে, তুই আবার ইয়ে কর, এবার এটা সিপাহীজলা ধরা গেছে, লাগা, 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 মোবাইল দিবেন, মুখ সরা, ধরা মুখ সরা, এমনি দায়িত্ব হচ্ছে না, কই? খোল, মুখ খোল। খোল, মুখ খোল। এ, মুখ খোল। এ, কেউ মারতো না, মুখ খোল, লাল করে মারতে দিয়ে এলো। তিনিজনে পেন খুলে দিব, তুই এখন লাগাই দিব। না পারলে একটা শুনে খাইতে লাগবো। না পারলে খাইতে লাগবো। তুই এখন লাগাই দিব।